Hoy les enseñaré a cómo hacer una fogata, con lógica para que te haga daño, en Struck. Lo primero que haremos, será poner a nuestro personaje y una fogata. Y agregaremos un comportamiento. En Conditions, pondremos un on proximity, y luego creamos un nuevo objeto, que le pondremos cualquier nombre. Y en el 0, le pondremos un 1, y en el object, pondremos a self. Y luego en acción, pondremos un deal damage. En target pondremos al objeto nuevo que creamos, y en el 0 un 1. Y luego en logic, seleccionamos white. Y le ponemos, en el 0, 0.5. Luego lo asignamos a nuestro personaje, el objeto que creamos y listo. Y le quitamos las físicas a la fogata para poderla atravesar. Y eso es todo. Suscríbete y dime si quieres que cree algún juego en Struck. Dímelo en los comentarios, los estaré leyendo. Como siempre, dejaré el juego en la descripción y en el comentario fijado para que vean el nodo.